Bismillahirrahmanirrahim. Pendiam wa hiya maskukun fiha. Begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Fa hiya mongko ta mengkono khatimah iku maskukun niku. Den mamangi pungkasan atau akhir itu belum jelas. Fayusghiluka mongko nungkulaken hendaknya menyibukkan ka ing sira apa khauful khatimati wedi pungkasane amal. Hendaknya kamu takut ragu ya tentang soal husnul khatimah. Antatakabbara saking yen to gumedhi sira masyaki sertane mamang fiha ing dalem kono khatimah ala ibadillahi ing atase pira-pira kaulane Allah taala fayaqinuka mongko keyakinan sira wa imanuka lan iman sira fil hali ing dalam saknalika iku la yunaqidu ora melawani apa mengkono iman tajwizaka ing olehe menangaken sira menangaken at-taghayyura ing perubahan fil istiqbali ing dalam zaman ngarep. Walaupun kamu hari ini baik-baik ya, walaupun kita saat ini kondisi iman, tetapi masih mungkin ya, ada kemungkinan untuk berubah. Orang beriman bisa jadi kufur. Fa innallaha astani Allah iku muqallibul qulubi, zat kang molak-malik pira-pira ati. Allah membolak-balik hati. Yahdi nuduhaken sapa Allah man ing wong yasha'u kang ngersakaken sapa Allah wa yudhillu lan nasaraken sapa Allah man ing wong yasha'u kang ngersakaken sapa Gusti Allah. Orang ini bisa berubah hati, bisa berbalik, iman tidak iman bisa bersilih berganti. Makanya jangan sombong walaupun kamu hari ini beriman, takut kalau akhirnya berubah. Terus wal ahbaru anapun te pira-pira hadis fil hasadi ing dalem mertelaaken hasud dengki wal kibri lan gemedhe wariya ilan pameran wal ujbi lan ujub itu bangga diri iku kathiratun akeh wa yakfika lan nyukupi ka ing sira fiha ing dalem mengkono akhbar apa hadisun hadis wahidun kang siji. Ada satu hadis yang ini cukup mewakili dari ratusan hadis yang lain tentang bahayanya hasud, kibir, riya, ujub. Jamiun kang bisa ngumpulaken faqat rawah teman wis ngriwayataken sapa Ibnul Mubarak, Imam Ibnul Mubarak bisnadi kan isnadi Ibnul Mubarak an rajulin saking wong lanang siji anna usni rajul iku kala ngucap sapa rajul li Mu'adzin maring sahabat Mu'adz ngucapaken hadis ni nyeritakan Tuhan ni ing kula hadisan ing hadis
Sami tahu kang krungu panjenengan ing hadis min Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ceritakan satu hadis yang engkau dengar dari Kanjeng Nabi. Ada orang bertanya pada sahabat Mu'adz, beri saya hadis yang penting. Ada orang bertanya pada sahabat Mu'adz bin Jabal. Dia sahabat Mu'adz ini orang yang dinilai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai a'lamukum bil halali wal haram, orang yang paling ahli tentang hal-hal halal dan haram. Orang bertanya pada sahabat Mu'adz, apa yang pernah didhawuhkan Nabi, ya, sesuatu yang penting dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala ngucap sapa mengkono, qala mengucap sapa mengkono rajul, fabaka mongko nangis sapa Mu'adzun sahabat Mu'adz, hatta dzanantu sehingga nyono ingsun annahu sutuni Mu'adz iku la yaskutu ora meneng sapa Mu'adz. Suma sakata nuli meneng sapa Mu'adz, suma qala nuli dawu sapa sahabat Mu'adz, wa syauqah aduh kangen tenan. Wa syauqah, ya, menunjukkan kata meratap. Wa syauqah aduh kangen tenan. Ila Rasulillah marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ila liqaihi lan maring ketemu Kanjeng Nabi. Tsumma qala nuli ngucap sapa Mu'adz, sami tungrungu ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawu sapa Kanjeng Nabi li maring ingsun, ya Mu'adz wahai Mu'adz. Suatu saat sahabat Mu'adz itu didhawuhi Kanjeng Nabi mengatakan, wahai Mu'adz, ini sedene ingsun iku muhadditsuka, wong kang nyeritani ingsun ka ing sira, bi hadisin kelawan hadis, in anta lamun utawi sira iku hafid tahu, ngrekso sirahu ing mengkono hadis. Kalau kamu jaga hadis ini, kamu saya beri satu nasihat. Kalau kamu jaga, nafa'aka mongko manfaati opo hadis ka ing sira indallahi ing dalem ngersane Allah. Kamu saya beri nasihat yang harus kamu perhatikan. Kalau kamu perhatikan ini akan berguna sampai engkau menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi wa in anta lamun utai sira iku doyak tahu, niat akan sira ing hadis, tapi kalau kamu tidak peduli, walam tahfadhu lan orang ngrekso sira hu ing hadis, ing qataat mongko dadi pedhot apa hujjatuka hujjah alasan sira indallahi ing dalem ngersane Allah. Kalau kamu tidak merhatikan hadis ini, maka kamu tidak punya alasan. Artinya kamu besok di akhirat tidak punya alasan lagi, ya. Berarti kamu akan celaka. Yaumal qiyamati dalam dino kiamat, ya. Hadis ini penting menyangkut keselamatanmu besok di akhirat. Ya Mu'adz wahai Mu'adz, innallaha sunni Allah ta'ala iku khalaqa dadekaken sapa Allah sab'ata amlakin ing pitu pira-pira malaikat, dadekaken qabla ayyahluqa sadurunge yen to dadekaken sapa Allah
as-samawati ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Allah menciptakan 9 malaikat sebelum langit dan bumi. Faja'ala mongko ndadekno sapa Allah likulli samain maring saben-saben langit minas sab'i saking 7 dari 7 langit itu Allah ciptakan masing-masing malakan ing malaikat bawaban kang tukang jogo lawang alaiha ing atase sab'a. Ada 7 malaikat yang disuruh jaga pintu langit. Fadas adu mongko munggah sapa al hafadzatu malaikat hafadzah. Hafadzah itu malaikat yang bagian mencatat amal. Bi amal abdi klan amali kawula min haini yusbihu saking awit mangging isuk manjing isuk sapa abad ila haini yumsi maring ento manjing sore sapa abad. Pagi sore ada malaikat yang catat. Malaikat hafadzah ini bagian rekaman. Amalan kita ini dicatat oleh malaikat. Hatta idza sa'idat pundi wau lahu iku kedue malak nurun utai cahaya kanuri syamsi koyok cahayane srengenge. Hatta idza sa'idat sehingga nalikane munggah sapa malaikat bihi kelan mengkono niku amal ila sama'i dunya maring langit dunya zakathu mongko milang-milang bagus sapa malaikat ing amal wa kasarat ulan milang-milang akeh menganggap banyak sapa malaikat ing amal fayaqulu nuli ngucap sapa al malaku malaikat al muwakkalu kang den pasrahi biha kelawan mengkono sama dunya ngucap lil hafadzati maring hafadzah malaikat kang ngreksa idribu mukula sira bihadzal amali lan ikilah amal jangan wajah sahibihi ing wajahi wong kang duweni amal. Ana utai ingsun iku sahibul ghibati wong kang jogo ghibah, malaikat kang jogo ghibah. Ghibah niku ngerasani. Amaroni perintani ing ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun alla ada ayan ora tinggal ingsun amalaman ing amale wong irtaba kang ngrasani sapa man ngrasani annasa ing menungso yujawizuni haling liwati apa mengkono amal ni ing ingsun ila ghairi maring liyane ingsun. Jadi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di langit itu ada malaikat yang jaga. Langit 7 lapis itu Allah ciptakan malaikat penjaga di setiap pintu. Pintu langit pertama yang disebut sama udunya, di situ ada malaikat yang neliti tentang ghibah, gunjing rasani. Ketika ada malaikat membawa amal naik ke langit ya, pagi sore dicatat, sore malaikat naik ke langit membawa catatan amal orang. Amalnya ini bagus, banyak bagus, dikiranya bagus, casingnya bagus. Tapi di langit pertama langsung di stop, ditolak oleh malaikat penjaga langit pertama. Stop, ini amal campakkan. Heran malaikat hafadhu, loh kenapa? Kata malaikat yang jaga, saya malaikat yang jaga tentang ghibah, tentang menggunjing, tentang ngerasani. Orang yang punya amal ini walaupun banyak sholat, banyak puasa, tapi dia suka menggunjing, senang ngerasani. Maka ketika amalnya naik langit 1 ditampel, dipukul, dilempar.
Sebab apa? Dia itu tukang gunjing. Jadi ini yang pertama ya. Yang pertama harus kita catat, amalan kita ini akan ditolak kalau kita masih suka menggunjing, ngobrol. Makanya ngobrol harus dikurangi ya. Gedabur ngobrol malam hari dikurangi. Sebab ngobrol ini cenderung menggunjing. Orang ngobrol ini kan lama-lama kan gak enak. Bicarakan apa? Suwi-suwi menggunjing, rasani, menggosip ya. Ini efek dari ngobrol. Makanya kurangi jadwal ngobrol. Malam hari segera tidur. Sebab kalau kamu ngobrol ngopi, secara tidak sadar kamu akan menggunjing gitu loh. Kamu tidak akan sadar dikit-dikit ngerasani menggunjing lah amalan ibadahmu. Kalau kamu masih menggunjing, amalmu akan ditolak oleh Gusti Allah ya. Jadi catatan pertama, di langit yang pertama ada malaikat yang nyatet tentang tukang gunjing, tukang ngerasani. Makanya kita harus berusaha ya, jangan ngerasani sebisa-bisa mungkin ya. Jangan ngerasani, apalagi mencaci maki. Sebab kalau kita masih menggunjing, amalan kita ditolak di langit yang pertama. Gunjing kan ketoknya enteng ya. Ngerasani ini enteng, gak bayar, tapi pahalanya tidak ada, dosanya besar. Makanya kita hati-hati. Jadi catatan pertama, jangan menggunjing. Sebab kalau orang itu ahli menggunjing ya, nanti akan ditolak. Baru nanti langit kedua tentang sombong. Orang yang sombong, langit kedua ditolak. Dan ini terus. Jadi ada pintu 7 screening sebelum diterima oleh Allah. Ini harus diingat ya. Pintu pertama tentang menggunjing. Jadi supaya amal kita selamat, jangan suka ngerasani. Supaya tidak ngerasani, jangan suka ngobrol, apalagi begadang ngerokok ya. Hentikan kebiasaan menggunjing ya. Termasuk di medsos ya. Gunjing di Facebook ya. Ayo kita sibuk membicarakan diri kita sendiri. Jangan sibuk melihat kejelekan orang lain. Muga-muga diparingi selamat. Al-Fatihah.